Reëel, sin tehnik nädal. Täna vaatame ekstreemselt õhukest Rusty klaviatuuri. Pakendi kujundus on tehtud üsna huvitavalt. Paremalt poolt saab näha klaviatuuri, USB saatjat, sisse ja välja lülitamisnuppu, helivõimsuse muutmisnuppu, parem vasak klahve ning puuteplaati ja kontrollarvutil. Klaviatuur on juhtmevaba ning ulatub kuni 10 meetri kaugusele. Lisaks saab seal ühendada kas PlayStation 3 või Xbox 360. Klaviatuuri saab ka laadida ja selle aku kestab kuni 2 aastat. Mõõtmetel on see väga õhuke ja klahvide asetus on Soome ja Rootsi oma. Tagapool näeme selle klaviatuuri minimaalseid nõudmisi ja erinevates keeltes teksti. Ning eespool on suurelt klaviatuurist pilt. Laadimiseks tuleb klaviatuur asetada pakendis kaasas olevasse laadimisadapterisse ning stepsel seina kontakti. Kirjutada on selle üsna mõnus ning kõige parem on see, et klahvid on üsna vaiksed. Kokkuvõtteks võin öelda, et seda võid kasutada mängurid kui ka tavakasutajad. Aitäh vaatamast ning kohtumiseni!